Чӑваш Енре «Вита» ятпа округри медицина отрячӗ уҫӑлчӗ. Вӑл студентсенчен тӑрать. Ҫамрӑксем малашлӑхра сыватмӑшсенче витӗмлӗ пулӑшу кӳрӗҫ. Ҫак проектӑн тӗллевӗ – сиплев учрежденийӗсенче тӑрӑшакан кӗҫӗн тата вӑтам медицина ӗҫченӗсем отпускра чухне студентсене ӗҫе вырнаҫтарасси. Для меня, вот как для врача, важно то, что медицинские отряды возрождаются. Молодцы вот наши организаторы. Я хочу ребятам сказать, что Вита возродилась. Проекта Тутарстанри, Мускаври, Тамбоври уйрӑмсен хастарӗсем, медицина факультечӗсен студенчӗсем, Илья Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн студенчӗсем, ҫавӑн пекех Шупашкарти медицина колледжӗнче вӗренекенсем, Панацея сиплев отрячӗн паттӑрӗсем хутшӑнӗҫ. 21 ҫулта Раҫҫей студенчӗсен Чӑваш Енри уйрӑмӗн ретне 65 пин ытла студент кӗнӗ. Вита отряда ҫӳрекенсем Кӳкеҫ поселокӗнче 45 кун больницӑра сипленекенсене ӗҫпе те, сӑмахпа та пулӑшӗҫ. Ку тӑрӑхра 48 фельдшерпа акушерсен пункчӗ, тухтӑрсен сакӑр амбулаторийӗ тата виҫӗ пысӑк сиплев учрежденийӗ. Эпир питӗ хавас, что ҫӗнӗрен студентсен медицине отрячӗсем йӗркеленсе кайнипе паянхи кун пирӗн патӗнче вун студент ӗҫлет. Медицина енчен каласан, кунта вӗсем вӗреннӗ чухнех пулас тухтӑр пулсан мӗнле енӗпе ӗҫлемеллисене кураҫҫӗ, уколсем тума вӗренеҫҫӗ, перевязкӑсем тума вӗренеҫҫӗ. Ялсене тухаҫҫӗ вӗсем пирӗн медицинский десант текен направлени пур. Ялсене тухса унта пирӗн тухтӑрсемпе пӗрле диспансеризаци, углубленный диспансеризаци, профилактический осмотрсем туса вакцинаци тунисене вӗсем курӗҫ. Хирургинче уже 33 ҫул ӗҫлетӗп. Пирӗн хирурги уйрӑмӗнче тӑватӑ студент вӑй хураҫҫӗ. Уйрӑмах перевязочный кабинетра Алексей Александрович манпа пӗрле вӑй хурать. Вӑл питӗ тӑрӑшуллӑ, кӑмӑллӑ ача, пациентсемпеле питӗ сӑпайлӑ, лайӑх калаҫать. Уна пациентсем питӗ килӗштереҫҫӗ. Уна хӑйне те питӗ килӗшет кунта ӗҫлеме. Вӑл тӑрӑшах ӗҫлет. Манран малтан килет ирхине ирех ӗҫе. Эп уна вӗрентсе пырап, контролировать туса тӑрап. Надежда Лукиянова Чӑваш патшалӑх университечӗн медицина факультечӗн тӑваттӑмӗш курсӗнче сиплев ӗҫӗ уйрӑмра вӗренет. Халӗ вӑл Вита отрядӑн хастарӗ. Эпӗ кунта медсестра пулса ӗҫлетӗп, процедурная медсестра. Чи малтанах ӗҫе килсен манӑн лист назначения илмелле те унта врач мӗн ҫырса парнине уколсем, капельницӑсем тата антибиотиксем эпир пациентсене тӑватпӑр, сыхлатпӑр капельница ан тартӑр тесе. Вот. Мана кунта питӗ килӗшет. Кунта чӑннипе иккӗмӗш ҫемье теме пулать ӗнтӗ. Ӗненӳпе, ырӑ шухӑшсемпе, таса ӗҫпе палӑракан Вита медицина отрячӗн ӗҫӗ ҫулсеренех вӑй илсе пырасса шанаҫҫӗ унӑн ретӗнчи студентсем. Республика кӑларӑм валли Мария Шагарова.